لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يعني برايان أم بردوام صار كو شرح كتاب رسالة المغنية في السكوت واللزوم لزوم البيوت، وحمية زانيا بابت موضوع في كتابه. درس بوريا ما دست باب دوی که جوی بابتی کو ام گهشت بین ما حدیث و آثار و شنوارن کو مؤلفی رحمه الله تعالى بحث کرین محامية خاند و مشارح کرن. ام گهشتن وان ابيات الشعر او ابيات الشعري اوید مؤلفی اینان رحمه الله سد بابت اهمیت ماند مالوا و هر وصا گهورینا دمی و زمان فتنه. قال: وأنشد علي بن أبي طالب رحمه رضي الله عنه في معنى هذا الحديث، يعني أو حديث بورينا أو بابة بورينا. طيب قال بريان عادة السلف رحمهم الله شعراء دوانا أف أبياتت هني أبنو قال بدا سما ظن معناش كيفت إين دريش حديث الپیغمبر عليه الصلاة والسلام أقوال السلفة ينثري كن شعر. الإمام علي رحمه رضي الله عنه أبا إلى تقول: عجبا للزمان في حالتيه ولأمر دفعت منه إليه، رب يوم بكيت منه فلما سرت في غيره بكيت عليه. ویری وان هر دو ابیاتا دا گلی برایان بگشتی دیبو ما سر چه بیجینه گوهارتنا زمانی زمان تیتا گوهارتنه زمان تیتا گوهارتنه خوشیا بو نخوشیا آن خوشیا بو نخوشیا نخوشیا بو خوشیا. زمان دم مستقر نابت بردوام نابت سر حالتکی بله تیتا گوهارتنه. مگود و درس بوریا هندی دم وی وتر بچت دین خوشتر بد دین خوشتر بد و فتنه و مشاکل دی زیده تر بد. چت بيجد رضي الله عنه عجبا للزمان بيجد أس سيد مينم أس من دهوشت بم سر دمي زمان دمه زمان تيتا جوهرتني أس عجب جت من مش في زماني في حالتيه هر دو حالت خدا مال دو حالت هنا زماني دو حالت هنا همي دما دوره خوشی نخوشی یان زنگین یان فقیر یان باش یان خراب یان وکیت بیشه ساخلمی یان نساخی یان تر فتنه یان خوشی. از عجب جدا مینم لزمانی في حالتيه يعني هر دو حالت خدا ولأمر دفعت منه إليه يعني أمر والمتكتن يعني من حالة كتبت حالة دي يعني زمان من حالة كتبت حالة حالتين خوشي من خوشية حالتين باشية من حالتين خرابية يعني لأمر دفعت يعني أزوت ما دفع كرني منه إليه يعني زمانك بو زمانك دي حالتك بو حالتك دي ديتا گوارتني إنسان تيتا گوارتني زماني بو زماني دا دي زمان تا تش حالتك بت حالتك بابتك دي تبت بابتك يعني تيتا گوارتني زمان مستقر نابتن خوشي بردوام نابتن إنسان ویتن دم خواه بو خواه فرصت ببیند عبادتی تیدا بکه طلب علمی تیدا بکه باشیا تیدا بکه قنجیا تیدا بکه. چت بیشه رحمه الله رب يوم رب يوم بكيت منه يعني هندك روش هبين استيداد گرین رب يوم بكيت منه يعني هن خوش باستيداد گرین بقول اوه چه زمانه اوه چه نخوشیه يعني بوشي لكثرة الفتنة سبب تير فتنة بي تير نخوشي بي برطنگاوی بي خود بگود خوزی که اف زمانه ها نهات با يعني او زمانه ها تیده ها بحثا زمانت کد بجد دمك روجك سرمتا هات ازت گرین. Ji ber çi? Ji ber nexweşiyên wî demî de. Fîtnê di wî demî de. Min digot hema, sekê, çi digot? Digot min digot hema fîtne û ev kes dî nîne. Sekê. Felemma sîrtu fî gayrihî. Bijdokê çûme zemanek dî da, zemanê piştî hingê, sala piştî hingê, rojê piştî hingê. Bekeytu aleyhî. Ez girîm bi wê rojê. Tu demekê li ber wê rojê digiriyê nûke tu wê bo wê rojê digiriyê. Bo çi? Yanî gelî birayim. Me got saleke ew sala ew tê de girî. Ji ber nexweşiyê di wê salê de. Sala dîv dihat rabî girî bi wê sala borî ew ew wî nexweşiyê dîtîn. Çiko bo çi? Çiko sala dîv de dît nexweştir. Sala dîv de tê têrfînetir. Çend ev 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 deme ser me da demê DAIŞ hatî. Weya ne weya. Me got xilas hema ev zamana piştî hat me got xwezî got DAIŞ. Ha dê êd ev zamanê got xwezî got zamanê berî hingê. Zeman musteqir nabitin. Çi insan ev çi ev çi radigehînetin? Yani îsra lezkirin taet û îbadetê Xwedê Teala da. Lezkirin Kî ra xwe fêrkirina dînê Xwedê Teala da Ezze we Cel. Em vî demî bi xwe firset bibînin. Tey tu ji dest te derket. Tey çû. Dinya muteqellib e. Namîne ser zemanekê ser demekê. Sekinê Ibn Cewzî Rahîmehullah Teala çi dibêje te? Ibn Cewzî Rahîmehullah dibêje I'lem i'lem bizane. Enne zemane la yethbut ala halin. I'lem Enne zemane ew i'lem ez-zeman la yethbut ala halin. Bizane dem sabit nabit ser haletekê. Musteqir nabit ser demekê. Xweşî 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 mustehîl e. Nexweşî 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 mustehîl e. Zengînî zengînî ebed. Feqîrî feqîrî ebed. Nîne. Zengîn bû feqîratiyê. Feqîratî bû zengînatiyê. Fitne bû nexweşiyê, nexweşî bû fitna. Inne ma'al usri yusra, inne fe inne ma'al usri yusra. Mana wisa ne mehel her zeman e. I'lem ez-zeman la yethbut ala hal. Bizane dem sabit nabit, berdewam nabit ser ek haletê, ka xweşî yan nexweşî. Kema qala azze ve cel, ku çawa Xwedê Teala dibêje Tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas. Ew eyamê dihe dêne guhartinê beyna beyna xelkê de. Xweşî bûne xweşiya fitne bûn. Teke Hudeyfê kurê Yemanî hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah erê piştî vê xweşî nexweşiyeke gotê belê. Ne weye? Got pa piştî xweşiyê nexweşiyeke gotê belê. Sekiyê ev hedîsa Pêxemberî delîl ser. Hudeyfê kurê Yemanî demê pirsa gotê ya Resulullah em ê nûket xweşiyekê dane. Erê piştî vê xweşiyê dê nexweşiyeke gotê belê dê êd û elamatê wê gotinê. Got ya Resulullah piştî wê nexweşiyê dê xweşiyek gotê belê. Tekê dinya tête guhartinê. Ji çi got Rahimehullah gehe fetareten feqr ve tareten ghina. Hin cara feqîratî ye, hin cara jik zengînatî ye. Ve tareten iz ve tareten zul. Hin ca însan ezîz e, serkeftî ye, quwet e. Hin ca jik bêquwet e, zelîl e. Ve tareten yefreh el mewalî ve tareten yeşmutu el eadî. Hin ca dê bînê dê xweş bin. Dê keyfxweş bitim piştevaniyê û dîfaê û her cezê dibîne dê dijminê wî yariyê xwe pê kin. Yanî vêr me gelî birayan madem dem tê te guhartinê însan sabit bitin ser dînê xwe, sabit bitin ser gel xwedayê xwe. Ewa însan teqwa Xwedê Teala bikitin da sabit bitin ser wê çendê. Piştî got ve enşede eydan ba'du ehlil ilmi fi ma'nahu. Vêrê me divêtin em weqfekê bi ser kirin gelê birayan. Min babil insaf ve min babil emanetul ilmiye. İnsan talib ilm ewelen demê em tên talaba ilmî dikin. Ev ilmê he emanet e ser stoyê me. Ev ilmê he emanet e. Talib ilm bit yan ehlê ilmiyê dersa bidit. Ewil tişt taleba ilmî bi teqwa Xwedê Teala li gel bitin. Teqwa Xwedê li gel bitin. Yani ev ilmê he emanet e. Min babil insaf. Talib ilm munsif bit. Ehlê ilmî munsif bin. Ku bila heya û şerm, heya û şerm wel wî nekit direwê li dînê Xwedê bikit. Evel deme ve hebit. Wellahî kengê hûn û nizanin ez guşî wî çendê dibêjim. Tu got wayê ka guşî çendê dibêjim. Heya a Xwedê Teala ehemtir e ji dev mirovî heya a însanî. Wallah tu munsif bê, tu ji Xwedê tirs bê, tu muxlis bê, Xwedê Teala dê hemî derîka te vekite. Bila heya a taliba, heya a xelkê, şerma xelkê wel te nekit, tu dînê Xwedê Teala de tiştekê bêjê ne ji dînê Xwedê Teala bide. İbn Ebdulber rahimehullah teala dibêjite min bereketil ilmi ve adabihi el insaf. Sahkinê gelî birayan. Min bereketil ilm ji bereketa ilmî bereketa ilmî û adabê ilmî însan mirovekê munsif bit. Henî ya ya rast bêjit. Ya nezanit nebêjitin. Ve men lem ve men lem yansif lem yefhem ve lem yetefehhem. Yê ne munsif bit, ne rast bit, ne tê digehit, ne şêd yê beramberê xwe jî tê bigehînitin. Ha? Ne şêd beramberê xwe jî tê bigehînitin. İlm eman e. Xwedê Teala wela texfu ma leyse leke bihi ilm. Wî tiştî nebêje, yê te zanî nebêje. Te nebit pê nebêje. Suile Eyyub Sixtiyanî rahimehullah an şey'in feqale lem yubelliğeni. Lem yebluğni fî şey fî şey feqîle lehu feqîle fîhî bi ra'yik feqale la yebluğni bi ra'yî. Pirsiya ji Îmamê Eyyûb Sixtiyanî hat kirinê gotê pirsiyarek hat kirinê gotê min zanîn pê nîne negehişte min. Gotê bi re'ya xwe bêje got heta re'ya min jî nagehetê. Ku însan munsif bit. Ev ebiyatê tenê gelî bira. Min bi hende bibêjim ev ebiyatê tenê heqîqeten dîv cuhda xwe û te'ba xwe ez rê geram Min me'nawê tê negehiştime. Ev ye însaf e. Ez şîn bo te nûke ez şîn bo te me'nekê bidim hemî ji bin vê ser û keş we nezane çi. We ya naye. Bes ev a Xwedê Teala dayî me vêt mastir bitiş ez ji beramberî we şerm bikim. Ha? Şerma Xwedê vêt mastir bi. Ez nûke zanim me'nawê ke in îza îza ma dehru ewrethenî intiqasan henewtu lehu ez vê zanim. Bes ez şîn bo te heqê wê ez neşîn bidimê. Dîvçûna min qamûsa da û rêgeranê da min neşiyaye ez heqê wê bidimê ji ber hindê ez neşêm bêjim. Hûn hemî ji dev xwe ve binivîsin uktubu Mela Yusuf la ya'rifu en yeşra'a hadhihi al-abyat wa la haya'an el-haya'u min Allah azze wa cel. Ev emaneta ilmî ye Allahu alem. Ez şêm bo we bêjim bes ez neşêm ku heqê wê herb herb bidimê ya min zaniye elhamdulillah ez ê dibêjim Xwedê Teala li me biborit û û ser hindê ji re bo hemiya û ev nûke hûn ê dersê de û 100 sal dî jek em bimînin ne eybe û ne heya yê ji we bizanit me'na wê wellahî ez ê teleba ilmî devekim û ez ê li nivîsim ya bêjidin ne şerme û ne heya e yê şe zaniye rojekê wellahî me bêjit em ê memnûn bin selef rahimehumullah teala gelek ji wana demê dersê de me'nî zanî قال لا ليس عندي علم هل عندكم علم فيه سلف هو صبي Got ez vê vê kelîmê nizanim. Ez me'na vê hedîsê nizanim. Erê keşek ji we heye me'na wê tê bigihet bi wan bêjin. Ne heya ne me'na ez seyda me me'na ez ez weliyê Xwedê me. Ne me'na ez seyda me ez e'lemun nas im. Ne me'na ez seyda me me'na ez xilas ne. Qet yekûn çêt bitin seyda talibê îstîfadê ji talibê xwe bikite. Weya ne weya îstîfadê ji talibê xwe bikite. Ev ha nî'metek mezin e. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fîkum. Piştî got ve ecma'a erba'atu min el-ubbadi feqale ba'duhum li ba'din liyaqul kullu wahidin minkum fi zemenihi şey'en feenşe'el evvelu yaqul. Muellif dibêje ictema'a kom bîn kom bîn erba'atu min el-ubbad. Çarş abida ew ê îbadetker ew ê zahid kom bîn li direkê çar zahid çar abid Çar zahid û çar abid kom bîn li cihekê. Ewlen kelime abid bi xwe bizane abid e îbadetker. Vê daimen ew ê abid ne alim e. Abid bi xwe bizane ne alim e. Qed yekûnu indehu xeta. Çi dibit abid behratir xeletî ji wana çêdibin. Waye elfazê di wana ne wek elfazên aliman in. Abid, abid bîn, kom bîn, got çi gotin? Feqale ba'duhum li ba'd. Hindika gote hindika. Hindik abida gote hindik abidê dî. Liyekûle kullu wahidin minkum. Bila bêjit her êk ji we, her êk ji me, her çara, bila bêjit fî zemanî şey. Bila her ji me beytekê bînit ser zemanê xwe. Beyteka şi'rî, hîkmet tê da bin, ilm tê da bitin, bila bêjin. Yanî tu çi dibêjî bo vî zemanî? Ev zemane çi ye? Ha? Feenşe'el ewwelu yeqûl. Yê yekê got, In in dame za dehru lem yuhzen ala ehedin. Mimmen yemûtu we lem yufrahu bi mewlûdî. Yê êkê ji wan her çar abida dest avêtê got, Got în dame heger berdewam bit. Heger berdewam bit, çi mane berdewam bit? Yanî heger fitne berdewam bin, heger bertengavî berdewam bit, heger nexweşî berdewam bit, yanî berdewamî bikêşit, ne rojek û ne du, ne salek û ne du, berdewamî fitne bêne kêşanê, berdewam bit fitnê tenê, în dame. Heger hat û fitne berdewam bin, nexweşî berdewam bit, eddehr, yanî zeman, fitne di zemanê de berdewam bikin. Lem yuhzen. Mirov aciz nabit ela ehedîn ser kesekê. Demê fîtna da heqen fîtna hat vekêşanê, dirêjbîn, mirov aciz nabit mîmmen yemûtû yê bimirit. Wî tê digehin çi mane? Yanî zemanê fîtnê da yê mir, em eh elhemdullah mir, mirtah bî. Wî tê gehiştin? Yanî fîtna da heger hat û kesek mirit van fîtna da lem nehzen eleyhî. Em Aciz nabin bûyî, em bi xem nakevin bûyî. Bo çi? Em bêjin elhemdulillah mirtah bî ji fîtna. Elhemdulillah mirtah bî, aram bî ji fîtna xilas bî. Welem yufrah bi mewlûdîn. Û keyfa me nayê êk ji dayik bidin. Yanî êk ji dayik bibidin. Keyfa me nayê êk Xwedê bidin. Bo çi? Ha? Ê Xwedê ev hat nav fîtna da, ev şinî hat serê xwe kir nav fîtna ra ne ye? Eh, enî hindik ulema heqîqeten dibêjin ev hek kêmasî ye yanî axiftina abil ye, nabêjin mirov keyfxweş nebit bi mewlûdî. Leelle ew mewlûde ji dayik bibit bibit alim, bibit zahid, bibit sebebê qurtarkirina ummetê weya ne weye. Bêje ev ha xelet e, tu bêje ev keyfxweş nabe. Bes ku eqwalê dikêne ji zahidan in, yê di weri'an in, daimen abid Di xeletî di axiftina wan heda bi nagit aliman in. Vê rûmet diyar dibîjit heger hat û zemanî berdewam kêşa ser fîtna û nexweşiya ne mirov aciz bitin yê bimirit çiko ew mirtah bî û ne wesa her wesa ku mirov keyfxweş bitin ji dayikbîna êkê çiko dihêtin na fîtna de. Ev hegerî birayan bêj goman berdewambîna fîtna însan pê aciz bitin pê nexweşit bitin. Hemî her ku bes ku hin dişme temenna mirinê bikin demê fîtna de. Tekinê Ebdullah kurê Mes'ûdî Xwedê Teala jê razî bî çi dibêjite? Qale Ebdullah bin Mes'ûdî Rahîm radiyallahu teala anh Seyetî aleykum Seyetî aleykum zemanun lew wecede fîhî ehedukum el-mewte yuba'u bi themenin leşterahu. Seyetî aleykum dê zemanek ser we daêt. Ev Ebdullah kurê Mes'ûdî dibêjit, Seyetî aleykum, zemanek di ser we de êt, lew wecede fîhî ehedukum, heger hûn tê de bibînin, êk ji we di wî zemanî de bibînit, el mewt yuba', mirin firoşin ser şari'a, sîkê firoşin mirinê, leşterahu da kirritin. Bo çi? Li kesratil fîten. Pekê heger mirin hatiba firotinê da xelk mirinê kirrit. Ji ber fitna, ji ber nexweşiya. Pêxember aleyhi salatu vesselam çi dibêjit? Goy xwe bidinê. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem wellezî nefsî biyedîhî la tezhebu dunya wellezî nefsî biyedîhî la tezhebu dunya hatta yemurru racul ala qabri feyetemerrag Aleyhi ve yekul ya leytenî mekane sahib hazel qabr. Ve leyse bihi dînun illel bela. Peygamber aleyhissalatu vesselam nî nî ez vî dikim yê nefsa min dest da. Dünya naçit. Dinya xilas nabitin heta yemurru recul heta zalamek biboritin ela qebr ser qebre tê dê çitir hez ku dibêjit di xwe bi qewrî ve bi tu înitir înit xwe ser wî qebrî dê çi bêjit ya leytenî mekane hadel qebr xwezîka ez dê vî qebrî bam ez li xudanê vî qebrî dabam. Sebeb têr fitne, têr meşakil, têr bela yani heta dê êtin hindik mirov dir ber ber qebristana bijî ox ni'met cihê xweştirîn cih e. Mehkinê. Yani dê mirov temenna mirinê kitin. Xwe temenna mirinê yani wihatî nehya jiyatî kirine gelî biraya. La yetemenna ahadukum el-mewt. Bila temenna mirinê nekin, belê bila em sebrî bikêşin. Ebeden qal el-ulema tughbitu ehlul qubur Ulema dibêjin tughbit ehlul qubur ve temennil mewte inda iştidadi el-belai. Ve kesretil fiteni vel miheni ila en tusabe biha el umme elletî tusabu biha el umme fi axiriz zeman li galebetil batili ve ehlî ve tefeşşil measî vel munkerat. Ulema dibêjin bo çi ev dê wekit bo hedîsa pêxemberî bo çi ev zalame dê temenna xudanê qebrî kitin. Bêjitin çi Temena min ê indel îştîdaîdî wel bela demê şidde û bela û kesretul fitenî wel mihen dê gelek bela û mihen û mişkîle elletî tusabu bihel umme ew ser serê ummetê de têtin. Tusabu bihel umme fî axirî zeman domahîka zemanî de li xefletî li xelebetil batil bo çi batil xelebetî û ehlihî ve tefeşşîl measî wel munkerat. Di munkerat û guneh û ber mirovê bawerdar dê dilê wî teng bitin. Çiko guneha dibînit, bîd'a dibînit, xirabiya dibînit û neşêt biguhorit cik. Yani dê dilê wî ber teng bit, dê xweziya mirinê kitin. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إذا أردت بالناس فتنة فاقبضني إليك غير مفتون. Peygamber daima digot ya Rabbi heke te Fitneke fitnetek bo mirova bibêt heke te bibêtin tu mirova fitne bibê îmtîhan bike ya Rabbî tu min bibê bal xwe ve xeyr meftûn yani ya Rabbî tu min bibê bal xwe ve tu ruha min bikêşê ez ku fitne neçim. Eve ku êk ji wan got ve enşe'e thanî yeqûl yê duwê got haze zemanu ellezî kunna nuhezziruhu Fî qewlî Ke'bin we fî qewlî ibnî Mes'ûdîn. Evê duwê got, ev zeman e, hâze zeman. Ev zemanê ha, ellezî kunna nuhezîruhu. Ewê ew zemanê ku me xelk jê hişyar dikir. Kunna nuhezîruhu. Me xelk jê hişyar dikir. Me digot ev zemane wisan e û ev zemane wisan e û ev zemane nexweş e û ev zemane fîtne ye. Fî qewlî Ke'bin we fî qewlî ibnî Mes'ûdîn. Yanî çi dibêjin meqsed pê? Yanî dibêjin tehzîra dinyayê, tehzîra zemanî û ji fîtna wa hatî axiftina Ke'bî de. Ke'b ibn Malik we fî qewlî ibnî Mes'ûdîn ku qewlekê Ebdullahê kurê Mes'ûdî. Meqsed pê yanî Ev zemanê ku em xelkê jê hişyar dikin û me xelk jê hişyar dikir, ev tehzîra he hatibî ji gotinê dike, gotinê Ke'bî û gotinê Ebdullahê kurê Mes'ûdî û ji xeyrî wan û xwe ji zanin sehabiyê Pêxemberî eleyhî selatû weselam em ê hişyar kirine ji fîtena, ji nexweşiya, ji ber tengaviya. Wa enşe'e el-thalîthû yeqûl, yê siyê çi got? E'ma esammu minel ezmani multebisun ve fîhî linnefsî teswîbu ve tes'îdu. Ev siyê dibêjit e'ma, kûre, û esam û kerr minel zeman, yanî ji zemanî, zeman, fîtne, ev fîtnê tenê di zemanî de hin mezin in, Kûre û ker e. Di bo me hezza Pêxemberê aleyhî selatu weselam multebîsun yanî çawa ev zemanê he multebis e. Yanî heqiyê li batilî hin dabiye tê de. Sebebê têr fîtne ye. Zemanekê kûre ye ji fîtna ker e. Monê Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxemberê aleyhî selatu weselam hedîsa xwe wa gotî. Çi gote di hedîsa xwe de? Setekûnu fiten, setekûnu fitnetun samma bukma emya el-lisanu fiha keweq'i seyf. Pêxemberî çi got? Seyekûnu fitenetun. Seyekûn ew setekûn. Setekûn fitnetun samma umya bukma. Pêxember dibêje zemanek dê fitne dê ev fitna henê samma yanî kerr kerre yanî ko çawa kerr yanî zemaneke hind fitne ye hind fitne ko çawa yê kerr îstîfadê nakit çi tiştî nizanit aha ev zeman wisa tarî ye bekma yanî bikum yanî Ker ha emya yanî kûre. Yanî ev zemaneke zemanekê kerê ku kerê lalê kûre ye. Hind nexweş e, hind tengaviyê tê de. De çi got? E'ma'u e'ma asammu minel ezmani multebisun. Yanî zemanek dê fitne tê de kûre ye, ker e ku wî zemanî de multebîs. Yanî heqiya li batilî hinda bûye. Heqiya çûyî nav batilî de. Tu ji heqiyê ji batilî ferq nakê. Wefîhî yanî di vî zemanî de, zemanê fîtnê de linnefsî teswîbun we tes'îdû. Ey ennefs fîl fîtnetî tetterîb we teteqelleb. Yanî fîtne nefs di van fîtna de lik tê ki çit. Muteqellib bit. Ser da çit. Lik tê te guhartinê. Yanî namînitin. Însanî hoş xwe hebit. Ev zemanê he zemanekê xeter e. Zemanekê ku têr fîtne ye heta însan lêk têkit çit. Lêkit qulipit. Namînitin ser wê çenda ew çenda ew li ser ji berî hingê. Tu dibînî talib ilim bî, mutedeyîn bî, çak bî, ehlê mizgefta bî fîtne hat çû. Nema. Ha tu dibînî selefî bî, mutemesikê Quran û sunnetê bî. Zemanekê fîtnê hat feqiyê, bîd'e axive, tahna li welatil umûra bide, emr bi xurûcê bikitin. Eva hemî me hatî digelî birayan. Ji însan ê min nebitiş fîtna. Ê min nebidim fîtna. Ve enşe'er rabi'u yeqûl. Yê çarê çi got? Ji wan abida. Fetlub li nefsike menceten. ومدخلا لا بد منه ولو في قعر ملحودي Yê çarê got fetlub daxwaz bike. Fetlub li nefsik daxwaz bike bo nefsa xwe demê fîtna da. Demê tu dikevê fîtna da. Demê fîtne ser te da tên bo xwe rê bigere. Rê bigere rêkekê tu xwe ji van fîtna xilas bikê. Vê însan rêkekê bigere demê fîtne tên Rêkekê bi xwe bigire ji van fîtna de hê mencaeten mencaeten çi mene menca me'men mencaeten yanî me'menen ve xelasen min el hîlak yanî cihekê bigire êmin bit aram bit bo te tu biçê tê ve tu xwe jê xilas bikê. Tu biçê tê ve tu xwe jê xilas bikê. Ve mudexelen, mudexel ey mekan el ixtifa wel herab. Yani cihekê veşartî. Vê re me diyar kir fetlub li nefsike here cihekê êmin û aram û veşartî tu xwe ji van fitna xilas bikê. Ji ber hindê Pêxemberê eleyhî selatû weselam got heke zemanek hat ku fîtne hatin yê ji we pas hebit bila bişit çiya bikevit weya ne weye bila serê çiya çiku ji dîr bit ji fîtna bila çi duwêrê pasê xwe bikerînit bila derkevit yê ji mal vebit bila li mal nederkevit yê edir hebit bila biçi nav edirê xwe de bîstan hebe bila biçi nav bîstanê xwe de yanî xwe ji wan fîtna xilas kitin labudde mînhu vêtin tu vê çendê bikê labudde mînhu yanî vê tu vê çendê bikê. Tu xwe ji vê çendê xilas bikê. Welew fî qe'rîl melhûdî. Çi mane fî qe'r? Welew binê qebrî jî bidin. Qe'r yanî binê esfelul qebr. Lehd. Wî zan lehd çiye bira? Lehd ew qebrî dikolin û piştî tanişta qebrî vedikin. Mane bijît xwe tu xwe veşêrê, vê tu xwe veşêrê welew tu biçê wî cihî de binê qebrî de ha. Were tu biçe binê qebrî de. Tu xwe veşêrê bes da tu hîlak neçê. Tu li gel van fîtna tê neçê we bike. Însan xwe xilas bikitin. وقال بعض الحكماء الزمان لا عيب له ولا ذم لأن الله تعالى يصرف أقداره فيه. بعض الحكماء مروڤێن حەکیم مروڤێن ئاقلدار چ دبێژن الزمان لا عیب له زەمانی چ عەیبە خۆ نینە زەمانی چ عەیبە خۆ نینە بۆچی مەخلوقە نە دت نە ستینت بێ ڕەحە زەمان عەیبە خۆ نینە من بۆچی قەسەت بەحسە زەمانی کرد ئەه ئەڤە زەمانێکی پیچە ئەخ ئەڤە زەمانێکی خرابە ئەه ئەڤ زەمان نا چێ نابێت تو قەسە بێ زەمانی زمانی چ گوناه خوا نینە زمانی چلتا نەکرا زمان ئەوە دەمە دەم دەم چت کرد چی نابتن ئەم قەسە بژن زمانی ئەم طعنە زمانی من دەمی بدن چونکە وەکی ئەم طعنە زمانی دن کە ئەن ئەمە بێژن زمانی تەئسیرا هەیە زمانی تەئسیرا خوا نینە الذي ينفع ويضر من هو؟ الله. ئەوێ فەیدەی بکت و زەڕەری بکت خودەیە یا دوێ ئینسانە خرابیت کتن عیبت ئینسانی دانە زمان هەمە هێژە خودی تعالی چی کرد ئەو زمانەیە ها تو بینێ ڕوژە شەبت تێت و حتا نوکە مەنەی دە زمانی ئێک کوشتە نا تو چت بێژتن ولا ذمە چێنابت ئەم ذمە ذمە. Zemanî bikin. Li'enne Allah Teala yusarrifu aqdarahu fî. Çunku Xwedê Teala ku sarf kir bitut înitin. Tiştê bivê tiş eqdara xweşiya û nexweşiya û saxkirinê û menkirin mirinê û erzaqî û dan û standinê hemî zemanê Xwedê Teala dane. Vê ez çêna bikim wekî Pêxember eleyhî selatû bêjin Yu'zînî bnî Adem Yu'zînî bnu Adem yesubbu dehr we ene dehr biyedîl emr uqellibul leyle wen nehar. Bêjin Yu'zînî bnu Adem enî eziyeta min dikit kurê Ademî. Xwedê Teala dibêjitin eziyeta min dike. Elhamdulillah eziyeta beşerî nake het Xwedê Teala. Belê eziyeta devî. Tu bêje em bêje zararê kir Xwedê bikin mustehîl e. Em neşê zararê li Xwedê bikin. Belê eziyetê, eziyeta devî. Tu qesa dibêjî. Bo çî çi dibêjitin Xwedê? Yesubbu dehr. Xwedê Teala dibêjitin kurê Ademî xebera dibêje deh zemanî. Ev e zemanekê pîç e, ev e zemanekê xirab e, ev e zemanekê têr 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 guneh e, ev e zemanekê nizanim bê bereket e. Çênabin em qesa bêjin zemanî. He? Biyedî emr yanî biyedî eddehr emrê birina zemanî û înana zemanî destê Xwedê Teala de ne. Heger heger nexweşiyek hebit Xwedê ya dayî. Heger xweşiyek jê hebit her Xwedê ya dayî. Gelî birayan, wekî em qesa dibêjin zemanî, her wekî em qesa dibêjin Xwedê. Çawa? Ma kî xaliqê zemanî ye? Xaliqê Xwedê. Li Xwedê ye, me ne? Ez ê çek bi bira xwe bêjim. Rojekê tu çûye di xaniyekê ve. Lebixkirî ew xaniye. Lebaxê li wê rê ye. Te bêje ev çi lebixe bê ser û ber, ev lebixekê ke. Heke tu nebêjî lebaxî tu xirab ê. Lebax tê gehişt mena ez xirab im. Heger heger ez ez baş bim da şûrê min jî baş bit. Waya ne waya? Bena. Tu çûyî xaniyekê bena. Ev çi xaniyekê bê ser û ber e, ev ev biloke hemî xwehrin, ev e filan e, ev e bêvan e. Te qese gotin bena te qese negotin benayî. Te qese gotin benayî. Çunku kê çêkire? Benayî ya çêkirî. Vêca ev dehrê û ev zemanê em tê de bin û me înan e. Kî ye? Xwedê ye. Heger te qese gotin zemanî her wekî te qese gotî Xwedê. Çunku Xwedê Teala Xaliqê vî zema vî vî demî ye bit û înit û nexweşiya. Ha hê uqellibul leyle wen nehar. Ave dehr e. Dehr çi mane dehr? Şev û roj. Şev û roj dehr e. Yani ez şevê bim û ez şevê înim. Heke te qese gotin şev û roja, mane te qese gotin min. Mane ez xirab im. Mane ez nebaş im. Vî însan qesa nebêjin demî. Ve enşede neîbu zemanena wel eybu fîna Wema lizemanina wema lizemanina eybun siwana welaqad welaqad nehecû وقد نهجوا الزمان بغير جرم ولو نطق الزمان به لهجانا ديانتنا التخاضع والترائي فنحن له نخاضع من يرانا Şair çi dibêjidin? Bijin neîb û zemanina. Em eybê zemanî derê dixin. Zemanekê xirab e, zemanekê nebaş e, zemanekê nizam çawan e, zeman em neîb û zeman e, zemanina. Em eybê zemanê xwe derê dixin. Em qesa dibêjin zemanê xwe. Wel eybu fîna. Eyba di me de. Eyba di me de. Yanî em bi eyb in. Heke eybek hebin em dikin. Zeman hiç eyba nakin. Zeman zeman camid e. Ne did ne stîne ne diaxive ne ne ne. Heger eybek hebin eybê wî wî kesî de wî zemanî de. Ha neîbu zemanena wel eybu fîna. Em eybê li zemanê xwe derêdixin û xwe xwe heqîqeten eyba di me de. Wema li zemanîna eybun sîwana. Çi di zemanê me de nîne eybê ji xeyrî me. Zinaker însan e. Ereqvexwar însan e. Ê kuşti qatil însan e. Rîbaxwar însan e. Muşrik însan e. Bîd'eçî însan e. Însan çi? Me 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 gulê biye zemanî zina kire, ereq vexware ne. Eybat însanî da net zemanî da. Weqet nehecû yanî hicûm hicûm dikin zemanî. Ez zemane bi xeyrî cûnmîn. Em hicûm dikin zemanî. Em qesat bêjin zemanî. Nehec yani tu hicûm bikiyê, tu qesat bêjiyê, tu ta'na lê bidê bi xeyrî cûrmîn, bê guneh. Çi curm nîne feqîrî. Yani zemanî Çi curma xwe nîne, çi guneha xwe nîne. Welew neteqe zemanu bî lehecana. Heke zemanê axiftiba, ez da hicûm kir me. Ew jî qesa bêjin me. Da bêjin wala hûn in guneha dikin. Eyba di we de. Hûn xirabî kerin. Hûn filan in. Hûn in felan in. Ev xwe ne wasan in. Heke zeman axiftiba, ha? Da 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 hicûm kir me, da dîfa ji xwe kirin. Ke fi'len em çê nabin bêjin qesa bêjin zemanî. Em qesa bêjin zemanî. Diyanetuna et-texadu'u we't-teraî. Fenehnu lehu nuxadi'u we men yerana. Bêje diyaneta me, îbadetê me û diyaneta me hemî bûye xidah. Em xed'ê li êk û du dikin, hîla li êk û du dikin, xwe bo êk û du can dikin, yanî xwe bo êk û du îslah dikin. Xida, çi mane xida? Ew e, xida ew e, tu tiştekê bo yekê diyar dikî ji xeyrî ewa serveya te. Tu xwe, tu xwe demê tu tê defa welê xwe ve îbadet kirim, elhemdulillah rojî girim û ez Quran xwînim û ez filan im, ez bêvan. Ew xida, yanî tu, tu xidayê yê beramberê xwe dikî. Dinya me hemî û dînê me hemî bûye xida. Serdabirin, we teraî, li riya. Emelê me hemî rê bûye riya. Hemî dînê me, diyaneta, diyanet, diyameta me bê çi? Xida e. Serdabirin e û riya e. Fenehnu lehu nuxadi'u men yarana. Em ku em ji vê dinyayê de çi dikin? Ha? Em ji kê ku xida'et ke eylî zeman. Em ji zemanê xwe ser dadibin. Em em xwe bo zemanê xwe can dikin. Neîşu fîhi we nehya. Em da destê de bijîn û em Em jî wekî dibînin xîda'ê dikin û û serdabirina zemanî em jî got dikin. Xwe çawa em bû însana xîda'ê dikin û serda bi xwe serda dibin zemanî ana însana serda dibe karê xwe yê can û tu xwe diyar dikê ku tu canê ew muraî tu riyayê dikê tu emelê xwe can dikê. Bît fe nehnu lehu behsa bû zemanî dikê bît her ewsa em jî nuxadi'u men yerana. Em ji dê ku wî ser da bin yê me bibînit. Yani ê bera xwe bidin me em ji dê ku xwe pê ser da bin. Ve enşe'e eydan era hulelen tusanu ala ricalin ve a'radan tuzellu fela tusanu yequlune yequlune ez-zemanu bihi fesadun ve hum fesedu ve ma fesede ez-zemanu. Ev vê dikerî birayan ser ehemiyeta e'rada, e'radê xelkê, behskirina xelkê, behsnamîskirina xelkê, ta'ndana li xelkê, tuhmetdana bi xelkê ve. Çi dibêjitin? Dibêjit era ez dibînim hulelen cilk, cil. Hulel cilk in, cil. Siyab. Ez dibînim cil û berg tusan têne parastinê ela rîcal. Wî te digehin ez dibînim hindik kesêt hene cilkê xwe diparêzin yanî nahêlin tûz bigirit lê ki din heke qurmiçiye bit helî dikin can dikin îhtîmamê din cilkê dixwe ku nahêlin pîs bibit eve yê mana wê hê era hulelen hulel yanî cilik tusan yanî têne paqijkirinê nahêlin pîs bibit nahêlin êbe lê ela rîcalîn ser hindik zalama û e'radan e'radê xelkê Ta'ena dana xelkê, behskirina namîsa xelkê, tuhmetê, tuhmet dana xelkê, xeybeta xelkê, nemîm xelkê, tuzellu fela tusanu. Têne şikandinê, naêne parastinê. Yanî mena wê cil û berg, cil û bergê hindik mirova, dev hindik mirova mastine ji erd û namîsa xelkê. Yani heger heger tiştek el cidî wî be di tel îhtîmamê dide. Belê heger çend roj behsa erd û namîsa xelkê bikin çi giringiyê pê nadidin. Ha? Heger behsa namîsa xelkê bikin çi giringiyê pê nadidin. Yani cil û bergê wî, pêlava wî haşa, gora wî, cil û bergê wî diparêzin. Di îhtîmamê pê did. Nahêlin toz bikeve ser. Belê erd û namîsa xelkê bi wî nexeme. Ta'ndan. Behskirin, xeybet, qezf, nemîme, fesadî ku vê çendê gunedariyê pê nakitin. Yeqûlûn, dibêjin, Zemanu bihî fesadûn, zemanê me fasidî ye. Zemanê me zemanekê fasid e. We dibêjin, gelek xelk we dibêjin. Sebebê çi ye dibêjin? Pare dest wan de nînin. Hindik yani ji feqîratiya xwe pare nî eh, xwe ev zemanekê pîç e. Heke zengîn bit, we nabêjit. Dibêje eh Xuda zemane zemanekê fasid e, zemanekê pîç e. We hum fesedû, ew xwe ew ewan fesidandî. Fi'lê xwe, karê xwe, xirabiyê xwe. We hum fesedû we ma fesedet zemanû. Zeman ne fasidiye. Zeman xirab nebiye. Zeman têk neçûye. Zeman ew zemane ye. Sabit e hêja Xwedê Teala çêkiriye Ezze we Cel. Yê xirabîker bit însan e. Yê eyb bit İnsan. Xelas bî. Allahu alem nabîna Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn.